Ate faŋ kotomaa le ti. Wo fanaŋ muŋ ne keta a la, ɲoo saba le keta ate la kuwo jaŋ, very seriously. I ye a naati jaŋ, i ye a kuyaŋ, i ko i bi taa juujoo kono, a la faadaa ko a te ke la. A la faadaa, i la faadaa ŋa siŋ kamma, ɲoo saba keta kuwo ti baake. So, Ala naata ate la miŋ joo la. Bari ate, wo keta suwoo le kono. Bari wo la jaŋ, puru ŋa n siŋo ye baŋ jaŋ, a maŋ tariyaa. Bari niŋ a keta nuŋ to, wo tumoo moolu fanaŋ daa maŋ siyaa. Wo le ye a tinna i ko daamaroo, wo le ye a tinna ŋa n siŋo niŋ i be a kuyaŋ na saayiŋ, ŋa n siŋo bula a ye timma. Niŋ a timmata, niŋ a kuyanta a bota jee a taata, niŋ i maŋ a ɲininkaa meŋ na, a te a fo la. Bari bii niŋ moo banta i bulu jaŋ, janniŋ i be a fo la next minute, i be a tara la saatee bee ye a moyi. Bari wo tumoo janniŋ saatee be a moyi la, moolu buka bo a kalama. Keebaalu le be jaŋ, i daa ka mara. Ŋansiŋ si tu jaŋ ne fo a ye baŋ, i si kuwolu bee ke. A la ŋansiŋ boluŋ fanaŋ, a la feŋolu fanaŋ, i si a boŋ wuloo kono, saatee kono. I ye a naati. Haa. Bari niŋ i ye a naati fanaŋ, i ka dokoolu taa, i maŋ ɲiŋ tamboolu je saayiŋ, ɲiŋ tamboolu meŋ ye a loŋ ko moolu ka a ke different, different. A bee ko, a koto moo le ti. I ka wo le ɲarandi fo a ye ɲiiɲaa, i ye a la feŋolu bula a la fo a ye beteyaa. Faa si a loŋ, faa si a loŋ ko a diŋo banta, bari a te feŋ fo la de, baa ye de. A daa marata le, because niŋ a ye a fo, niŋ i taata a kamma i be a faa la pak. Niŋ baa ye a loŋ ko a diŋo banta, i be a fo la jumaa le ye a fo i ye. Ŋansiŋ boluŋ, niŋ ŋansiŋolu ko kiri, musoolu niŋ kewo bi naa beŋ na. Baa wo baa ka a diŋo le juubee. I ye a la ŋansiŋo ke niŋ i ko kiri, baa wo baa ka a fo a diŋo le je la wo luŋ. A ka tara kumpa n diŋo le, n diŋo le. Fo a faata, fo a baluu la. So, ite ye duŋ feŋo meŋ saŋ i diŋo ye, i ye a la i bo jee i be a suutee la. Niŋ i ye wo je yiroo bala doroŋ, ite wo tumoo baa ka a loŋ ko nte diŋo sota waanaa to le. A ko Bamba wo, kana n faa, Bamba wo, Bamba wo, kana n faa. Niŋ i be la yuku yuku la badaa la, Bamba seetaani kana n faa. Ka a bee fo bii, ali be a fo la le. Daamaroo fanaŋ be pasiŋo le kono. Kiliŋ. Wo mu kiliŋ ti. Kunjimoo fanaŋ be pasiŋo le kono. Wo mu fula ti. Keebaa ɲaaloŋ be pasiŋo le kono. Wo mu saba ti. Hani domoroo, a be pasiŋo le kono. Kande ma sila o, sila o, kande ma ye. Alifa le siloo meŋ foloo kande ma, n be le siloo kaŋ sila waa koto. Sila o, kande ma, sila o, sila o, kande ma ye. Keebaa le siloo meŋ foloo kande ma, n be le siloo kaŋ. Ndeysaan. Namuso na, ayya, ayya, wo, namuso na, i ni baara. Ayya, ayya, wo, namuso na, ayya, ayya, wo, namuso na, i ni baara. Konko le be na de, namuso na, konko le be na wo, namuso na, i ni baara. Ayya, ayya, wo, namuso na, ayya, ayya, wo, namuso na, i ni baara. Mindo le be na wo, namuso na, mindo le be na wo, namuso na, i ni baara. Ayya, ayya, wo, namuso na, ayya. Domoroo la fannaa la, muŋ ne mu pasiŋo ti domoroo la fannaa la? Domoroo la fannaa la, Mohamed booloo loota ko ali naa ŋa domoroo ke. Keebaa maŋ paraa domo la saayiŋ. A be a ke la teŋ ne. Keebaa ɲiŋ ne be wo ke la. A ye a ke teŋ. Wo loŋ? Wo le mu haafoo domo, haafoo tu jee. Niŋ a ko teŋ doroŋ, haafoo domo, haafoo tu jee. Haa? Haa. Niŋ a ye a buloo loo a teema duŋ? Niŋ a ye a buloo loo teema. Mu keebaa feŋ ne, a maŋ ke dindiŋ feŋ ti de. Suboo ɲiŋ ma de. Niŋ a ye muŋ laa teema? A bulu kono duŋ niŋ a ye a ke teema. Haa. Haa. Suboo ɲiŋ, a ko i ye half domo. Ɲiŋ half doo niŋ suboo. Haa. Kanoo ma de. Kanoo ma de. Haa, wo mu keebaa feŋo le ti. Sumuye diŋ wulu dinkee. lafi kee wuloo waaɲaa la baake. Bari niŋ i naata hani keebaalu la fannaa la, Mandinkayaa soto le. A maŋ ke m be tribalism kuwolu fo kaŋ. Ok. Haa, kee wuloo ɲiŋ mu tooɲaa le ti. Hani i be kafoo kono saayiŋ, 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 i lafita fuusoo bula la, fuusoo. I maŋ funti noo, i lafita fuusoo bula la. I la ɲiŋ sunkuŋ baa meŋ, komi saayiŋ bankoo suuɲaa la. I ka kankaŋ ko jaŋ doroŋ, i ye a ke teŋ. Niŋ i ye ɲiŋ konkoŋ saayiŋ, ɲiŋ a juubee. Niŋ i ye a konkoŋ teŋ, kankaŋ, foɲo juubee, kankaŋ ka a sanba daameŋ. I faŋ ka a loŋ foɲo be taa kaŋ teŋ ne. I si budaa tiŋ noo teŋ, i ye fuusoo bula, a seeroo maŋ ɲiniŋ maa. Pasiŋo le mu. I'm telling you, pasiŋo le mu. Haa, bari bii, teŋ, i be ɲiŋ ke la ŋa suumee jaŋ teŋ. Ɲiŋ kotoo duŋ. Teŋ, a te a fo noo la. Parce que i la dindiŋyaa le kamma mu. Wo le ye a tinna m maŋ lafi dindiŋ kuyaa la saayiŋ. N lafita miŋ be kuyaa la, ponkaloolu. Dindiŋ fuloo ye a samba le, keebaa fuloo ye a samba badaa la, badaa la kayiroo bi jee. Layila. Dindiŋ fuloo ye a samba le, keebaa fuloo ye a samba badaa la, badaa la kayiroo bi jee. A kummaayaata baake le, puru ŋa ɲinnu bee loŋ. Kaatu ɲiŋ pasiŋolu bee, saayiŋ teŋ, kuwolu le miŋ ye a loŋ ko, dindiŋolu miŋ ye a loŋ ko i be suwo kono, i maŋ ɲiŋ loŋ. I ye a loŋ, Lama, i be a fo le kumoo daamuta dulaa, kee wuloo is very important. I ye a je sanji 10 dindiŋo meŋ kuyanta suwo kono, walla sanji 15 dindiŋo meŋ kuyanta suwo kono, aniŋ sanji 10 dindiŋo meŋ kuyanta wuloo kono, hani wolu benta, i ye a loŋ bee mu dindiŋo le ti. Bari i la kuuloŋo te ke la kiliŋ ti. A te ke la kiliŋ ti. Juloolu yo! Juloolu we, juloolu. Taa fo mani fay juloolu. Kuba. A be fo. Yente ni ke min na juloolu. Kuba, kuba. 3 million ba juloolu. Yafa million. Keebaa ɲaa, pasiŋ ɲiŋ wo be ɲaa. Keebaa ɲaa, niŋ keebaa ɲaa yele doroŋ, ite ɲanta a loŋ na ka a fo ko ɲiŋ juubee ɲaa jamaa le la. Ɲanta a tu la le baŋ fo ɲanta a ke la? Haa, ɲanta a ke la le baŋ, fo m maŋ ɲaŋ na ka a ke. The moment a taata fo a ye juubee doroŋ, a ko, i ye a loŋ, niŋ kafoo be siiriŋ, diwo be keriŋ, niŋ nte ko doroŋ, i ye a loŋ moo jamaa ka kumpa le. I be n juubee la le. Saayiŋ ite meŋ mu dindiŋo ti, niŋ ite ye n juubee, ŋa n ɲaa kala i ye ɲaa doo ɲaama, ite nda a loŋ na nte ɲaa ye muŋ ne fo. Haa. Juloolu wo mani fa, juloolu kendo. Juloolu wo mani fa, juloolu wo. Mani fa, juloolu wo. Assalamu alaikum, assalamu alaikum, m baadiŋolu, mennu be moolu jiibee kaŋ KB4 TV. Ŋa ali kontoŋ, ali toolu niŋ ali kontoŋ la, ali be jiibee doo la daa wo daa. M be a fo la ali ye ali bisimilla n na programme doo to fanaŋ KB4 TV. Komi ali ye a loŋ, n ka programme naati ali ye miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake le, puru ŋa a kacaa, n se ɲoo maakoyi, n se n na dindiŋolu maakoyi, n se n faŋolu maakoyi, n se n na wuluulaalu maakoyi, n se n na saatewo maakoyi. Wo le la KB4 TV n ka programme siifaa jamaa naati ali ye. Komanto, ali niŋ ali ye moolu la programme o jiibee, ŋa kacaa naati ali ye ne, miŋ naata futuwo la fannaa la, aniŋ dimbaayaa tiyo la fannaa la. I ka ɲoo mara ɲaadii le nuŋ, i ka ɲoo muta nuŋ ɲaadii le. Bii fanaŋ, n naata programme doolu to miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake le, wo lem n na cosaanoo, waranto n na aadoo ŋa miŋ tara, i ka a fo miŋ ye ko waanaa, wo lem wula kono taa ti, walla ɲaakaato taa wuloo kono. Waanaa, kuwo miŋ ye a loŋ ko a importanta baake le, waranto a kummaayaata baake le puru moolu ye a loŋ. Muŋ na n ka ɲiŋ kacaa siifaa naati ali ye, kaatu saayiŋ, a fele m be n na aadoolu fayi kaŋ, m be n na aadoolu bula kaŋ. Wo le la n ka ɲiŋ programme naati ali ye, n niŋ keebaalu miŋ ye a loŋ ko i ye ɲiŋ aadoo walla ɲiŋ cosaanoolu loŋ, n niŋ i se kacaa, i se a fo moolu ye ko, ɲiŋ na kummaayaa, anduŋ fanaŋ, muŋ ne ye a tinna ɲiŋ ka ke, muŋ ne ye a tinna, kabiriŋ komanto a ka ke, bari saayiŋ a fele, hani saa a be ke kaŋ, bari a ka ke nuŋ Kunuŋ ɲaameŋ aniŋ bii a fatata le. Muŋ ne ye wo saabu? N lafita le n na muruŋ n na cosaanoolu to, n lafita le n na muruŋ n na aadoolu to. Bii m be ali ye Kaaba Kamma, Basse Kaaba Kamma. Kaaba Kamma duŋ, dulaa le miŋ ye a loŋ ko cosaanoo le mu jee ti, waanaa, a keta cosaanoo le ti ɲiŋ saatee kono, i ka a fo miŋ ye Kaaba Kamma. Wo le la bii, ŋa n na keebaa fuloolu soto ali ye jaŋ, bii KB4 TV, moo wo moo be moolu jiibee kaŋ KB4 TV, m be a fo la ali ye, ali a muta jee, m bi naa saayiŋ saayiŋ, wo le mu n na luntaŋolu bii studio kono, wo le be ke la Uncle Ibrahima Ceesay ti, aniŋ Uncle Pa Manneh, wo le be ali ye jee, keebaalu le miŋ ye a loŋ ko i wakilita baake le niŋ a naata waanaa la fannaa la, aniŋ cosaanoo la fannaa la, n na saatewo to i ka a fo miŋ ye Kaaba Kamma. M baadiŋolu, ali a muta jee, m be muruu la ali ye saayiŋ saayiŋ. M baadiŋolu, comme ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, m be duŋ na programoo ɲiŋ to, m be a fo la ali ye, ali bisimilla n na programoo ɲiŋ to, KB4 TV. Ali kana ɲina, ali si subscribe n na Facebook page, fanaŋ Instagram, i taata daa wo daa, i si moolu jiibee noo KB4 TV, ali kana ɲina, ali si subscribe n na page o ɲiŋ to. M be a foloo la n na uncle le la, Uncle Ibrahima Ceesay. Uncle Ibrahima Ceesay, i bisimilla KB4 TV, i ye moolu kontoŋ, janniŋ m be duŋ na programoo ɲiŋ to. A baraka baake, m bariŋ kendoo, n doomaa kendoo, m be i tentu la baake, m be i jayi la. M be a fo la ali ye bisimillahi Kaaba Kamma juujuwo to. Kaatu n si a fo niŋ i ye a je n ko juujuwo, bii m be temboo meŋ to, meŋ ye jaŋ juubee, i si a loŋ ko m maŋ tara saatewo kono, m be wuloo le kono. N na saaboo, n na daliiloo ka naa jaŋ bii, wo le mu ka ke wuloo ka faranfansi moolu ye, a la nafaa meŋ ti, a la batiyaa meŋ ti. Wo le mu n na kuŋo ti, m be a fo la ali bee ye bisimillahi wuloo kono bii, wo le mu Kaaba Kamma cosaanoo, a senemaa bii, aniŋ a betemaa, ali be wo moyi la le bii, inshallah, niŋ a diyaata Ala ye. A baraka baake, Uncle Ibrahima Ceesay, woto jiibeelaalu minnu be moolu jiibee kaŋ, ali ye a moyi le, bii n na kacaa a be kummayaa la baake le, anduŋ fanaŋ, ali be moolu jiibee kaŋ KB4 TV, ŋa ali bee kontoŋ. N si naa n na uncle yaa fanaŋ, wo le mu Uncle Pa Manneh ti, a fanaŋ a si moolu kontoŋ janniŋ m be duŋ na programoo ɲiŋ to. Uncle, bisimilla. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Ŋa Ala tentu, ŋa kiilaa jayi. M be bankoo moolu bee kontoŋ na, moo wo moo too niŋ kontoŋ la. M be alitelu fanaŋ kontoŋ na baake, KB4 TV, kaatu ali ye ali la dookuwo bula, ali ye ali la haajoolu bula, ka a je ka a fo ko ali dunta banku dookuwo la puru bankoo si taa noo ɲaato ɲaameŋ. Kaatu ali be ɲiŋ meŋ fanaŋ na, a fanaŋ daa be banku dookuwo le kono. Alhamdulillahi, komeŋ Ibrahima Ceesay ye a fo ɲaameŋ, a be Ala ye wo le ɲaama. Ali naata kuma koyoo le ɲiniŋ, ali naa koyimaa beseyaa la le weri, meŋ seneyaata ali ma lew, ali naa beseyaa la le. Kaatu niŋ i taata fo i ko, moo ye ko, n ko, a ye a moyi, i ye a ɲininkaa, ɲiŋ mu muŋ ne ti, a ye meŋ loŋ, a be wo le fo la i ye. Wo le mu tooɲaa ti. Haa, m be ali kontoŋ na baake, ntelu niŋ doomaa, n keta Sani Barama, ɲancoo le mu. A buka baayi, a buka kacci, a buka muru kooma. Yaa, ntelu mu ɲancoolu le ti. Ok. Yoo, bari ali moo fuloo le be taa kaŋ, ite mu fuloolu ti. Ate duŋ mu ɲancoo, silaŋ m maŋ a loŋ. Ali moo fuloo ka tara ɲancoolu kooma waati wo waati, m be ŋa wo loŋ ne. Haa, ali niŋ baara baake. A baraka baake, Uncle Pa Manneh. Komi ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, ali kana ɲina, ali si subscribe n na page o ɲiŋ to, wo le mu KB4 TV ti. M fanaŋ be n na caméramanoo kontoŋ na baake baake, wo le mu Mohamed Andrew Sanneh, ŋa a kontoŋ baake baake, n dimmaa le mu naŋ. Ok, m be muruu la kacaa ɲiŋ to, Uncle Ibi, bii m futata Kaaba Kamma puru ka kuma koyoo soto waranto, minnu be moolu jiibee kaŋ KB4 TV, ka a yita i la ko Kaaba Kamma mu saatewo ti miŋ ye a loŋ ko cosaanoo, waanaa mu cosaanoo le ti saatewo ɲiŋ to. N lafita i ɲininkaa la, i si a fo n ye ko, waranto, i ye a loŋ ne baŋ, waati jumaa le mu ɲiŋ waanaa daamutata Kaaba Kamma, ka naa fo bii la fanaŋ? Anduŋ fanaŋ, a ka ke sanji jelu, a ka ke saŋ wo saŋ ne ti baŋ, fo waanaa ɲiŋ a ka ke ɲaadii le Kaaba Kamma saatewo to? A baraka baake, n doomaa, ŋa i la kumoo moyi, a kontaanita baake. Ɲiŋ waanaa, niŋ n ko m be a fo la, ŋa a foloo sambe naŋ, n si faniyaa fo i ye. Parce que nte wuluuta a kono le, ŋa a tara jaŋ. N faaɲolu wuluuta a kono, i ye a tara jaŋ ne, maamaɲolu ye ɲiŋ waanaa tara jaŋ ne. Woto Kaaba Kamma, ŋa a maa, Kaaba Kamma ɲiŋ faŋo, aniŋ waanaa naata le. Mais Kaaba Kamma, Tunkaŋ meŋ foloo ke Kaaba Kamma too la, Kaaba Kamma la, ate niŋ waanaa ɲiŋ naata le, cosaanoo ɲiŋ naata le jaŋ. So, n si wo fo noo le, ka a fo ko waanaa ɲiŋ ŋa a tara le. Haa, waanaa ɲiŋ ŋa a tara le. Feŋ ne mu miŋ ye a loŋ ko tara le, n te a siyo fo noo la exactly. Bari alhamdulillahi rabbil alamina, bii, ɲiŋ ali la ɲiŋ caméra, ɲiŋ ne maŋ ke nuŋ juuna. Ɲiŋ ɲanta ke la kabiriŋ 19 hoya ho waatoo le. Bari bii a fele keebaalu meŋ foloo foloo jaŋ, bii niŋ i ye kamera bondi bii, i te wolu je la kamera bala. Wo le ye a kindi niŋ kamera funtita n kaŋ, n ka kontaani baake. N na waanaa juujuu keebaalu jamaa bee bi jee, i banta le. I banta fereŋ. Bari bii, kamera buka wolu bondi noo. Woto, wo le ye a kamera ɲiŋ niŋ a naata jaŋ, fo ŋa juujuu kuwo, fo ŋa a kacaa le. A senemaa aduŋ n te faniyaa fo la le. Meŋ be keriŋ n be wo le fo la le, waanaa la karoo to. Kaaba Kamma waanaa mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko Mandinkoolu le taa mu waanaa ti. Niŋ i ye a moyi waanaa doroŋ Mandinka kaŋo le ti. Parce que duniyaa bee to Mandinkaŋo le ti, Mandinkoolu le taa mu. So wo le ye a kindi, siyo bee ka a ke le. Siyo bee ka a ke le, bari a cosaanimaa, fo ka a cosaanimaa, wo mu Mandinkoolu le taa ti. Bari Kaaba Kamma fanaŋ be Mandinkoolu le kono, meŋ ye a loŋ ko bii, n be tembo meŋ to bii, n si a fo noo Gambia kono, niŋ number one bi jee, number fulanjaŋo mu Kaaba Kamma le ti. Niŋ a bi jee, Kaaba Kamma le mu second, n si wo fo noo. Niŋ a maŋ ke first, niŋ mu second ti, waanaa karoo la. Kaatu waanaa, kotoo le be a la. Daliila le bi jee, muŋ ye a kindi n ka bo suwo kono, n ka naa suu komoo to. A maŋ ke ka a fo n ka naa domoroo domandiŋ de. Bari niŋ n fulanjaŋo domandiŋ doroŋ, n be jee fanaŋ faramfansi la, meŋ ka naati jaŋ. Aduŋ inshallah, n be wo faramfansi la le. Baraka baake, Uncle Ibrahima Ceesay, hani saayiŋ n bi taa n na uncle yaa, Uncle Pa Manneh. Komiŋ Uncle Ibrahima ye a fo ɲaameŋ, waanaa ɲiŋ ŋa a tara le Kaaba Kamma. Saayiŋ i fanaŋ lafita ɲininkaa la miŋ na, waanaa ɲiŋ, foloo to, ka naa foloo to hani saayiŋ, waanaa ɲiŋ a dalita ke la daameŋ, a ka ke jee le hani saayiŋ baŋ, waranto a daamutata dulaalu to, fo a futata n be daameŋ jaŋ bii? Alhamdulillahi, i la ɲininkaaroo beteyaata baake. Waanaa a maŋ foloo jaŋ. Tabakoto jaŋ, a maŋ foloo jaŋ. Jaŋ ne keta labaŋo ti. Bari kabiriŋ a naa jaŋ saŋo meŋ na, wo niŋ ɲinaŋ teema, wo siyaata sanji 20 ti saayiŋ. Waanaa foloota Jikamba be daameŋ. Waanaa foloota jee le. Nte wuluuta ŋa waanaa tara wo le to. Nte barimmaa meŋ mu alkaaloo ti, janniŋ n baamaa si alkaaliyaa la, wolu bee ye waanaa tara jaŋ ne. Nte mama, Amar Danso, a ye waanaa tara jaŋ ne. Komiŋ i be a fo ɲaameŋ, meŋ ŋa jaŋ nuunuu, Kaaba Kamma nuunuu, wo le mu Adama Lamin Danso ti. Wo le ye nte mama wuluu. I ka a fo a ye Amar Danso, Adama Lamin Danso, i be a fo ɲaameŋ, Fala niŋ Kumo, niŋ Fala niŋ waanaa naata le. Kaatu nte barimmaa, meŋ ŋa mama nooto saata alkaaliyaa la, wo ye waanaa tara jaŋ ne. I ye a loŋ silaŋ a munta ko, Kaaba Kamma, waanaa keta n na aadoolu ti, keta n na cosaanoolu ti. Kaatu tuma la meŋ na nte bariŋ na baŋo niŋ ɲinaŋ teema, wo be taa fo 36 years. Wo niŋ ɲinaŋ teema. You understand? So, woto wo faamaa fanaŋ ye ɲiŋ waanaa tara le. Wo ye ɲiŋ waanaa tara le, Hammadi Danso. Wo tumoo saatoo foloota Mandinka kundaa le, Seedi kundaa. Saatoo be nuŋ jee le. Saatoo be nuŋ wo le to. Yiriwaa keta, saŋo naata ke. Alhamdulillahi. Waanaa ɲiŋ ŋa a tara ɲaameŋ, alhamdulillahi, keebaa foloolu le ye siloo farafara. Waanaa foloota Cikamba le, a bota Cikamba, netoo be jaŋ ne nuŋ. A taa netoo koto, a bota jee le mu naata naa jaŋ. Bari ntelu bee wuluuta a kono le. Ntelu bee ŋa a tara le. Mandinkoolu ye meŋ fo le mu, sila kotoo ka taa saatee kotoo le to. Faafoɲoolu ye siloo meŋ foloo kandee ma, n be wo le siloo kaŋ sila baa kotoo. Alhamdulillahi, ite faŋo ye a loŋ ne, waati ite fanaŋ tambita jaŋ ne la. Haa, i fanaŋ si domandiŋ fo noo jee. Doo ye, meŋ maŋ a loŋ. Tooɲaa lem. Haa. Wo lem, tooɲaa lem, komi ali ye a moyi ɲaameŋ, n na uncle ɲoo ye a fo ɲaameŋ, ntolu taa ye moo tara ɲiŋ taboo le koto jaŋ. So, komi Cikamba a be nuŋ daameŋ aniŋ netoo koto, wo maŋ ntolu tara. A keta sanji jamaa le ti, kaatu i ye a moyi a ko over 36 years, waanaa ɲiŋ, i ye miŋ tara a be ke kaŋ. Bari kuu le miŋ ye a loŋ ko ŋa a tara. N be muru la n na uncle yaa, Uncle Ibi, hani saayiŋ waanaa, niŋ i ye a jiibee i ko Mandinka cosaanoo lem. Aduŋ fanaŋ, ŋa a tara le n na saatewo to jaŋ Kaaba Kamma. Bari muŋ ne ye nte jaahala, muŋ ne ye a tinna waanaa i buka a ke suwo kono, i ka a naati wuloo kono? A baraka baake Lama. Ali tumu ka bee fo. Bii ali be a bee moyi la le bii. Waanaa, daliiloo faŋ meŋ ka n bondi suwo kono ka n naati jaŋ. Foloo foloo, wo le mu ka feŋ loŋ i maŋ meŋ loŋ. Parce que niŋ i ko ka feŋ loŋ i maŋ meŋ loŋ, niŋ i ye moolu bendi dulaa kiliŋo to, kari kiliŋ, kari fula, kari saba, ite kiliŋ na londoo buka a samba noo. Moo jamaa le ka naa, i niŋ londoo ka naa. Wo londoo, niŋ ali ye wo dii ɲoo to, ali bee ka londoo soto. I ye a faamu n ka meŋ fo? So, wo le ye a kinni n ka bo suwo kono, n ka bo suwo kono, n ka naa wuloo kono. So, wuloo kono fanaŋ daliiloo meŋ niŋ n naata jaŋ fanaŋ, I ye feŋ fendiŋ je, Lama, tiɲaaroo keta le. Haa, tiɲaaroo keta le. Niŋ i ye a je n ko tiɲaaroo keta le. Kunuŋ kuluurooru waanaa, kunuŋ kuluurooru waanaa to aniŋ bii taa talaata. Bari meŋ ye i talandi, n be wo fanaŋ différence o fo la le. Boss, meŋ be keriŋ jaŋ, wo be keriŋ hani saayiŋ. Bari duuɲaa waatoo ɲiŋ, wo le ye eloo naati domandiŋ. Bari n ka naa meŋ na jaŋ, wo le mu ka feŋ loŋ. Haa, ka feŋ loŋ, i ye feŋ loŋ, niŋ i futata jaŋ fanaŋ, niŋ i taata saatee kono fanaŋ, i be a loŋ na i niŋ moolu be a la ɲaa la meŋ, fo janniŋ Ala be i taa la luŋ meŋ. I ka a fo jaŋ ne feŋ loŋ kundaa. Bari kee wo kee meŋ maŋ naa jaŋ, i hakkoo boyi ɲaa, n maŋ ka bula muŋ la. Bari kee wo kee maŋ naa ɲiŋ wuloo kono jaŋ, i maŋ naa siloo ɲiŋ na jaŋ. Niŋ meŋ naata siloo ɲiŋ na jaŋ, hani saatee kono niŋ n benta kafoo faŋ kono, i ka a loŋ ne ko ɲiŋ taata wuloo kono le, i ka a loŋ ɲiŋ buka taa wuloo kono, ntelu ka wo loŋ ɲoo fee le. Maaɲaa. Walakini, wala kummaayaata baake. I be diyaa la. Wo fanaŋ be maa la le. Uncle Ibi, hani saayiŋ, a baraka baake, ŋa muru n na uncle yaa, Uncle Pa Mane, ŋa a je a be cosaanoo le la kaŋ, you know. Uncle Pa, hani saayiŋ, niŋ i ye a jiibee, waanaa ɲiŋ, a ye a fo i ye, Uncle Ibi ye a fo le muŋ ne ye a tinna n ka naa wuloo kono. Saayiŋ muŋ ne ye a tinna fanaŋ waanaa a jamaa baa n ka a je, musoolu buka naa jee, kewolu dammaa le ka tara waanaa to. Fo musoolu te kuluuroo ke la noo baŋ, fo muŋ ne ye a tinna musoolu buka naa waanaa ɲiŋ to? Haa, n barindiŋmaa, wo be kinaa le to. Wo maŋ ke nukuŋ feŋ ti. I ko le ko kee wuloo, i maŋ a fo ko musu wuloo. Ok. A ye kumoo baŋ ne. Biriŋ i ko doroŋ kee wuloo doroŋ, wo be suturoo le kono. Tuma la meŋ na i ko ŋa bo suwo kono, ŋa naa m maaboo wuloo kono. Woto ali taata kee wuloo le kono. Wo le ye a tinna i ko kee wuloo dibita sokaa suutoo. Kee wuloo dibita sokaa suutoo. Haa? Tuma la meŋ na i ko ali ŋa taa wuloo kono, ŋa taa m maaboo je fo kari kiliŋ, kari fula, kari saba. Saayiŋ ne faŋ n ka a je kari fula n ka funti. Bari ntelu la waatoo, ntelu ka kari saba le ke wuloo kono. Wuloo kono. Kabiriŋ ntelu ka taa bula ntelu doomaaɲolu. Ŋa a miira wo taata fo 80s kono. Mansiŋolu niŋ i dunta kari saba i ka wo le ke wuloo kono. Kari saba. Kari saba. Wo tumoo fanaŋ, alhamdulillahi, baluwo be keriŋ, senoo be keriŋ, a ɲaama fanaŋ. Ok, niŋ i ye a jiibee wo kari saboo kono, wo ka tabi dindiŋolu ɲiŋ, alhamdulillahi, ŋa a loŋ i be tabi i kendeyaata le. Bari muŋ ne ye a tinna i ka tabi jee fo kari saba? I si kendeyaa keŋ keseŋ, bari wo kari saba ko i ka tara muŋ ne la jee, i si i kuwo londi kuu jamaa la. Keebaa ɲaa loŋ. Muŋ ne mu keebaa ɲaa ti? Alifaa mu jomaa le ti? Ok. I ye a loŋ, alifaayaa mu fula le ti. Keebaa be jee, alifaa be jee. Ok. Alifaayaa mu makaamoo le ti de. Alifaayaa mu makaamoo le ti. Keebaa be jee, alifaa be jee. Alifaa mu buuɲaa feŋ ne ti. Bari alifaa meŋ fanaŋ sonta ko ka a fo ko ate mu alifaa le ti, wo le ka buuɲaa. Ok. I ka wo loŋ ɲaadii le, niŋ i dunta wuloo kono. Hani domoroo niŋ i be a la, miraŋo, i be a muta la ɲaamiŋ niŋ alifaa. Walla i kotoo fulaŋ, walla i kotoo. Walla i naa fulaŋ, walla i naa, walla i faa fulaŋ, walla i faa. Niŋ i niŋ a be domoroo la, i tanta booloo muta la ɲaamiŋ, aniŋ mondoo faŋo taa, mondoo biyo booloo kono, ɲaa le be a la. Kaatu domoroo be domoroo to, niŋ keebaa be a ke kaŋ miraŋ kono, wo mu kulubaliyaa le ti. Haa. Ok. Wo mu feŋ lombaliyaa le ti. Ok. Fo a pareeta wuloo kono, domori kenseŋ maŋ tara jaŋ de. Kaatu hani diinoo ka loŋ jaŋ ne. N ko a je le, n ko ite faŋo ɲaa ye a je le, biriŋ n bi naa jaŋ, waatoo miŋ na, ŋa a miira misiridiŋo be jaŋ ne. Misiridiŋo be jaŋ ne. Ɲaamoo be kendiŋ daamiŋ. Ok. Misiridiŋo le be jee nuŋ. Ŋansiŋolu ka saloo karaŋ jaŋ ne. Biriŋ alikaali fo alimaami, fo wadanilaa, fo kokkoleelaa, a bee be ŋansiŋo kono le. Komi miŋ ka wadanoo ke ŋansiŋo kono, a be jee le, miŋ ka salindiroo ke a be jee le. Ok. Meŋ ka kokkolee subaa, i maŋ a moyi dundundi si kokkole, fali maŋ a moyi baŋ fanoo keta. Haa. Wo ŋansindiŋo fanaŋ be jee le. Meŋ ka a yitandi jaŋ moolu la ko, fanoo keta le, ali wuli. Jaŋ fanaŋ mu saatewo le ti. Waanaa niŋ a keta saatoo kono, saatoo alikaaloo, a la mansayaa banta le de. Haa. Alikaaloo ka soto jaŋ ne. Alikaaloo be jaŋ. Haa. Alikaaloo be jaŋ. Janna kaŋo ka tara taama la saatee baa kono. Kendeke. Ok. Waanaa naata la fo a keta. Hani keloo banta saatoo kono, sonkoo banta saatoo kono. Hani a te ke la saatoo kono. Ok, baraka baake. Bii kacaa be kummaayaa la baake le. Moolu be moolu jiibee kaŋ KB4 TV, hani saayiŋ ŋa ali kontoŋ, aniŋ ali kontoŋ na, aniŋ ali be moolu jiibee kaŋ KB4 TV. Bii n na kacaa be kummaayaa la baake le, a be kummaayaa la baake le. Ŋa m muru Uncle Ibi yaa. Uncle Ibi, komi ŋa a fo le, waanaa ɲiŋ keeyaa wuloo lem. Aduŋ kuu jamaa le bi jee. Kuu jamaa fanaŋ ka karaŋ jee le. Komi Uncle Pa ye a fo ɲaameŋ, niŋ i niŋ keebaa be domoroo la, waraŋ to kuu doolu bi jee, wolu jamaa bi jee, i ka a karandi le wo kare saboo kono. Saayiŋ duŋ fanaŋ, n lafita i ɲininkaa la, dindiŋolu miŋ ye a loŋ ko i naata waanaa to, nuŋ to, aniŋ saayiŋ. N lafita i ye a fo n ye, muŋ ne ye i fatandi waanaa to, waanaa nuŋ to, aniŋ saayiŋ waanaa, muŋ ne ye i fatandi, ka naa dindiŋolu la sanjoo la, ka naa kudooloo la fannaa la, aniŋ wo kuu doolu. Voilà. Muŋ ne ye i fatandi? Yoo, jee le mu problemoo ti saayiŋ. Niŋ i pareta waanaa ɲiŋ kacaa la saayiŋ teŋ, n be daaniroo meŋ ke la, daani foloo, wo le mu dindiŋolu la age ɲiŋ, i siyo. I ɲanta siyo ɲiŋ tenkundi la le, because siyo, dindiŋo ɲanta faa la kendeke le. A ye siyo soto kendeke. Bari saayiŋ teŋ, n be yaamaroo meŋ dii kaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko i kana dindiŋolu dindiŋ kuyaŋ. Because niŋ i ye dindiŋo dindiŋ kuyaŋ, i ye a laati wuloo kono jaŋ, n ka naa jaŋ ne, because cosaanoo le mu. N te a fayi noo la Kaaba kamma saatee kono fo ŋa naa wuloo kono, bari niŋ n bi naa wuloo kono fanaŋ, n ka meŋ ka naa je, wo le mu ka dindiŋo laa ka i kuluu. Because niŋ n be saatee kono waatoo doo, n ka a moyi i ka a fo, kaari taata wuloo kono le, bari i maŋ a kuluu. N ka a moyi moolu ka a fo. Bari wo maŋ ke waanankoolu la fault ti. Dindiŋo ɲiŋ kuyaŋ waatoo le maŋ sii. Nte be meŋ fo la rek, wo le mu i ye dindiŋo bula i timma. Hani tubaaboolu yaa. I maŋ a je tubaaboolu yaa. Sanji 10 niŋ saayiŋ niŋ dindiŋo maŋ a soto, i ka a munta, i maŋ a munta feŋ ti. I ye a munta niŋ a ye meŋ ke rek, a hakkiloo maŋ timma. So, wo to ntelu fanaŋ jaŋ, n ɲanta a je la ko dindiŋo niŋ a be kuyaŋ na, a ɲanta la fo a ye timma. Meŋ ye a loŋ ko fambusoo si kuŋ a to. Ntelu, wo tumoo ntelu la waatoo jaŋ. 1981 ntelu kuyanta jaŋ. 1981, wo niŋ saayiŋ teema, it's almost 40 something years. Wo tumoo waanaa ntelu ka kuyaŋ ne. I ka tara wo tumoo kekalaŋo menta, fo a ka sunkaŋ. I ye a loŋ kekalaŋo niŋ a menta a ka sunkaŋ ne. Niŋ i ye wo bondi naŋ, i naata jaŋ. Luŋ meŋ na i ye ali kuyaŋ luŋ meŋ foloo, foloo, foloo. Foloo, foloo, i ye ali kuyaŋ luŋ meŋ foloo. Ali be siiriŋ tuŋolu kaŋ, i ye ali bendi, i ye ali feŋolu duŋ a la. I ye meŋ foloo kuyaŋ. Walakin, paa ko jaŋ mu saatewo, jaŋ mu saatewo ti. I ye meŋ foloo kuyaŋ, wo le waanaa sinci, foloo ka a fo meŋ sincugol waanaa. Wo le mu alikaaloo ti. I ye meŋ foloo kuyaŋ, i ka a fo ite le mu moo foloo ti i ye meŋ kuyaŋ. Ite le be ke la alikaaloo ti. Meŋ be a nooma, i ka a fo ɲaadi saatee kono, alikaaloo niŋ alimaamoo. I ye meŋ fulanjaŋ kuyaŋ, ntelu ka wo le ke alimaamoo ti. Ɲiŋ ne ka taa alimaamoo niŋ alikaaloo. Sabanjaŋ i ye meŋ kuyaŋ, wo le ka kokkali, a ka a fo wo le mu wadandaa ti, wo le mu salli ti. Haa, niŋ salli bi jee le, wo le mu sabanjaŋo ti. Niŋ a je n ka a fo jaŋ mu saatee kono ti, meŋ be saatee kono be jaŋ. I ye a faamu? Salli ka wadandi, bari janniŋ salli wadandi saatee kono, duntuŋo le ka kuma le. So, naaninjaŋo, wo le ka ke duntuŋo ti. Niŋ fanoo keta, a si dokoo taa, a maŋ ke n be ke wuloo waaɲi kaŋ de. A si lampaŋo kompu, pam, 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 a si kokko le. Salli si a loŋ ko, subaa siita. A si wuli, a si nodaroo ke. Ŋa siŋo be teema le. A maŋ seneyaa, a be seneyaa waliŋ kaŋ. Niŋ a taata a timmata, n ka meŋ fo i ye, a taata fo a siyo timmata. So, niŋ wo folota luŋ meŋ, wo tumoo le dindiŋolu ka naa ka i sindi, ka i karandi. Kumoo bee maŋ ke footaa ti. I si a yita i la ko ɲiŋ ne mu kumoo ti i ɲanta meŋ fo la, ɲiŋ ne mu kumoo ti i maŋ ɲaŋ na meŋ fo la. Ɲaa dama niŋ n be booloo naati la, n be doolu yita la, n te a bee yita la. Haa. Aniŋ keebaa ɲanta muta la ɲaameŋ. Dulaa doo be jee ka a fo daamiŋ sembereŋ kaŋ, boss, i ka i ɲigindi pasiŋo meŋ foloo la. I ka booloo konkoŋ, saayiŋ ŋa si booloo konkoŋ kaŋ, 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 kaŋ. I ye dokoo londi booloo teema. I si a fo muŋ ne mu ɲiŋ ti. I te nene moo je saatee kono. I si booloo londi, i si dokoo londi booloo teema teŋ. I si a fo muŋ ne mu ɲiŋ ti. Wo koto wo le mu kunjimoo ti. N bee ye a loŋ ka a fo ko keebaa daa wo daa, jaajaŋ daa wo daa, i ɲanta kunjimi la le. Kabiriŋ jee kunjimoo be a karaŋ na wolu ne. Fo i taa ŋansiŋo ye bo. Niŋ a niŋo bota jaŋ a mendiŋo, niŋ a taata suwo kono, niŋ a ye keebaa je, a kuŋ ka kunjimi le. I ye naa dokoo taa ko i ye a sembe booloo bala. I si a fo ɲiŋ mu muŋ ne ti? I si a fo i ye sembereŋ sembe keebaa la. Niŋ i maŋ a kuliyaa, kana a feeyaa. Keebaa te feeyaa feŋ ti. A koto moo le ti. Hey, ke wuloo sotota le. I ye a faamu? I si wo fanaŋ fo i ye. Hani domoroo, niŋ i be domoroo kunna, niŋ keebaa maŋ paree, i ye suboo maa. Parce que be jee la ka maŋ ite la. Niŋ a ye a ke doroŋ, ite be a loŋ na ka a fo ko, a ko ŋa kinoo domo le, n kana suboo maa teema. Parce que be jee le. So, ɲiŋ ne mu, bari niŋ i ye dindiŋo danaa kuyaŋ, a te ɲiŋ loŋ na de, a te a loŋ na. Walakin n be moolu daani la. Kuyandiroo keŋ niŋ n be a continuer kaŋ, i ye a bula dindiŋo le meŋ a ɲaama. Niŋ i naata jaŋ, niŋ i ye feŋ feŋ fo i ye jaŋ, i niŋ a be taa suwo kono le. Hani i ka i maaɲoo taa meŋ moyi, maaɲoo taa la musoolu saayiŋ, futuu baŋo siyaata, kuwolu problème siyaata. Ke wuloo ɲiŋ ne mu, wo le manketa. Kewuloolu maŋ ke taa, because kewolu bi jaŋ ne, i ka i kuluu, kuluu ɲaa bete le meŋ ye a loŋ ko, niŋ i funtita, hani i la musoo, i ɲanta batu la ɲaameŋ, i ɲanta tara la musoo ye ɲaameŋ, i ka i kuluu wo le waanaa tu jaŋ ne. Haa, niŋ meŋ koyanta jaŋ, a ka a la musoo batu ɲaameŋ, a ye a loŋ ne. Futuwo mu musoo niŋ kewo le, a maŋ ke musoo, a maŋ duŋ wo to de, a maŋ duŋ jee. A kuluu ka ke jaŋ ne, waanaa tu jaŋ ne. Bari wo le maŋ ke taa. Saayiŋ musoo le futuwo, keebaa, kewolu maŋ muta futuwo la feŋ ti, musoo le ko ali jenke. Wo le ka hani musoo la kewuloo. A necessary, i ye a bondi bari a necessary ta le. Ntelu la saŋo meŋ ntelu dunta waanoo, 81. Wo saŋo musu wuloo soto jaŋ ne. Bari i ye a ke Mama Ɲaaliŋ, i ye a Silla Kunda, Mama Ɲaaliŋ. Melu tuloo be n na, i ye Mama Ɲaaliŋ loŋ. A be jee le. Bari wo fanaŋ ka meŋ karaŋ jee, wo le mu musoo ka a futuu kewo batu ɲaadii le. Wo le tuma Maane Kundankoolu buli ka a fo a ye bumbaa, musoo la bumbaa, musoo la bumbaa. Maane Kundankoolu, i ka sundaroo ke bari bumbaa, niŋ musoo be taa keemaa looluŋ, i ka a samba, i ka a looku tili 2, tili 3. I ka musoo samba waati wo waati. I ka naa muŋ ne fo a ye jee? A keemaa muta ɲaa loŋ, aniŋ saloo keɲaa. So komi paa ye a fo ɲaameŋ, jaŋ, hani sali mutoo ka ke jaŋ ne. Seyni Keita, m be duwaa la a ye baake. Kaatu nte keta a la fisiriwale ti. Kabiriŋ 1981, ntelu maŋ taa kuwanu, mennu fanaŋ naata. Seyni Keita, ate le fanaŋ daa, a fanaŋ dookuwo mu ti waanaa to jaŋ. Ŋa n siyo naa waanaa to jaŋ, ate le ka i foloo nigindi sali mutoo la. Hani sali mutoo i ka a nigindi jaŋ ne ke. Aduŋ i ka a noo le janniŋ i ye bo jaŋ. Bari niŋ i ye dinaanoo kuyaŋ, a te a noo la de. Ɲiŋ ne mu saayiŋ wuloo problème ti. Haa, n si paa fanaŋ fo demande a si kata. Kaatu bii, a bee fo, bii ali be a soto la bii waati le. N naata le pour ŋa a bee fo. Wala na an futata le jaŋ. Uncle Pa, Uncle Ibi, a ye fannaa doolu maa le, niŋ a naata ŋansiŋo la kuluwo la, anduŋ fanaŋ ŋansiŋo i ka miŋ yita a la. I fanaŋ ye muŋ ne soto ka a lafaa jee, niŋ a naata ŋansiŋo, a la meŋo ɲiŋ pour ka naa waanaa to, anduŋ fanaŋ a la kuluwo ɲiŋ, pour niŋ a fintita moolu si a loŋ ko haa, ɲiŋ doo de, a taata wuloo kono le. Kaatu wuloo kono taa a maŋ ke kuu miŋ ye a loŋ ko caahaanoo lem. I ye muŋ ne soto ka a lafaa jee, ka naa pasiŋolu la waranto, ka naa ŋansiŋo la kuluwo la? Lama, i niŋ baara baake, baadiŋ sii. Janniŋ m be duŋ na jee foloo, nte ke la fisiriwaloo ti n na alifaalu ye. Kaatu niŋ i ye a je bii siita, kunuŋ ne foloota. M be n na keebaalu kontoŋ na, meŋ ye n kewuloo faasaa foloo, foloo, foloo. Biriŋ Mansajaŋ, Demba Kaŋŋe, wolu bee mu m bariŋolu le ti. Ka taa bula Ba Sanusi Sane, Maane Kunda. A diŋo be jee, Keeba Sane. Ka taa bula Suntukuŋ Jiite, Kooba Kunda, aniŋ Ba Jawru Ɲaŋ, Basse Ankal Fuuta. Ka taa bula n na Kaaba Kamma jaŋ, biriŋ faŋo barimmaa, Kekoto Danso, Ba Bora Kambayi, Ba Bakar Tuure, Kantala, Kantala, aniŋ Pantaŋ Jallo, Pantaŋ Jallo ɲolu. Kaaw Kam, wo le mu n na seemaa ti. Alhamdulillahi, wo le mu Roro Jaasi Alfa, Alfa Jallo. Ka taa bula Mamadou Bartesi ɲolu. Ɲinnu bee keta moolu le ti, mennu ye n na cosaanoo faasaa Kaaba Kamma jaŋ. Niŋ i ye a je bii waanaa be looriŋ bii, alhamdulillahi rabbil alamina. Mandinkoolu ko, kana ɲina kunuŋ na. I ye taa boyi boyi dulaa. Niŋ i ye a je bii ntelu be siiriŋ jaŋ, m be diyaamu la cosaanoo la karoo la, wolu le cosaanoo faasaa. Ibi ye a fo ɲaamiŋ, a be Ala ye wo le ɲaama. Kewuloo, alhamdulillahi, ntelu ŋa Ala tentu a la baake. Kaatu ntelu la groupe bii, niŋ keebaa wo keebaa siita, biriŋ Fulalaa fo Mandinkalaa, n si a samba noo. Kaatu i ye n kuluu a kono le. Pasiŋo, meŋ i ɲaa be a la, kotoo le be a la. Pasiŋ wo pasiŋ ite ye a je, kotoo le be a la. Because bii Kaaba Kamma kono jaŋ, hani Fuutankoo, niŋ i niŋ a siita kewuloo la karoo la, ate maŋ lee. Gambia kuŋ naa kuŋ bii, Kaaba Kamma, kewuloo la karoo la, ntelu le mu first ti. Kewuloo la karoo la. Wallahi. Niŋ i ye a soosoo fale, niŋ meŋ ye a soosoo, i cosaanoo kumandi competition o. Moo wo moo ye wo soosoo, wallahi, i cosaanoo kumandi competition o. Nte fanaŋ n si wo fo la ka a bee fo TV to. Meŋ ye wo soosoo, Mansakunda ye competition o kumandi baŋ cosaanoo la karoo la, meŋ taata kewuloo la karoo la. I si kuu je, i nene maŋ meŋ je. Haa. Ok. Ŋa i la kacaa kono, i ye too kumandi jee le, i ka a fo miŋ ye seemaa. Seemaa waanaa to. Muŋ ne seemaa ti, niŋ i ko seemaa waanaa? Seemaa, Mandinka kaŋo ye fula sii le wo karoo la. Doolu ka a fo le karambaa. Doolu ka a fo a ye seemaa. Seemaa, wo mu fula kaŋo le ti. Ok. Seemaa mu fula kaŋo ti. Mandinka kundaa, n ka ate le ŋansiŋ karambaa, wo le mu kantarilaa ti. Ŋa a moyi seemandiro, wo le mu karambaa ti. Niŋ i ko kantarilaa, kantarilaa komi ɲaadii, komi kambaanoolu, kewolu ka siyaa waanaa ɲiŋ to le. Fo wolu maŋ ke kantarilaalu ti? Wolu bee mu kantarilaalu ti. Bari i ye a loŋ, koridaa koridaa, tii le be a la, suutiyoo le be a la. Suutiyoo le be a la de. Hani saatewo, suutiyoo le be a la. Jaŋ mu saatewo le ti. Saatewo tiyo be jaŋ ne, wo le mu karambaa ti, wo le mu seemaa ti, wo le mu kantarilaa ti. Ok. Kaatu i ye a loŋ i te kuŋo dii la moo la, i noŋo buusi a bulu. Niŋ i ye a moyi karambaa doroŋ, wo le mu seemaa ɲiŋ ti, ŋansiŋolu bee, ntelu bee ŋa n diŋolu dundi le. Ŋa i dii moo kiliŋ ne la, wo le mu karambaa ɲiŋ ti. Ok. Ŋansiŋolu faalu bee ka taa i laa suwolu kono, wo tumoo keebaalu, i ka a fo le ko CLT, keebaalu ye CLT, i taata i laa suu. I ye seeloo teyi, i taata, feŋ, i taata i laa suu. Muŋ na i taata i laa suu? Moo le be jee. Moo le be jee. So i be a je la ka a fo ko wo le timinoo diyaata, hani ite meŋ faŋo ye i diŋo wuluu. Haa. Wo karambaa, moo te wo joo noo la. Ala doroŋ ne mu joobaa ti. Kaatu sunnoo le mu. Feŋ ne mu, Ala la seneyandoo le mu. A ko ali ali diŋolu seneyandi, ali ye i londi isilaamoo la, ali ye i londi diinoo la. Wo le mu sunnoo ti. Ɲiŋ fanaŋ be sunnoo le kono, meŋ ye a loŋ ko Ala lafita a la, parce que seneyaa le mu. So i be a je la wo seemaa, kuu jamaa ka ke jaŋ, ate le marata a la. Wo seemaa, wo le mu karambaa ɲiŋ ti. Ate le marata saatewo la, ate le marata kintaŋolu la, ate le marata ŋansiŋolu la, ate le marata kankuraŋolu la. Ok. Hani kankuraŋo niŋ a be funti la, a be duŋ na saatoo kono, i ka sara ate le la. Komi ate le mu kawdaa tiyo ti daal. Ate le mu suutiyo ti. Feŋ feŋ niŋ be ke la jaŋ fanaŋ, aduŋ feŋ feŋ niŋ fanaŋ keta jaŋ fanaŋ, a ɲimmaa, a jawumaa, ate le ka ɲininkaa. Haa. Ate le ka ɲininkaa. Wo tumoo, meŋ be ke la, ate fanaŋ si naa sacrifice. Wo seemaa waanaa to, n ka a too moyi le baake. Aduŋ ŋa a loŋ ne fanaŋ, ŋa a moyi le fanaŋ, i ko seemaa waanaa to, a te ke la moo kenseŋo ti, walla a te ke la komi nte niŋ Mohamed Sane ti. Haa, i ye a loŋ, i ye waanaa je, seemaa, a buka ke moo kenseŋ ti. Yoo, bari waanaa fanaŋ, seemaa dammaŋ buka a kanta de. Aduŋ mennu faŋ ka i laa wuloo kono, wolu maŋ ke kantarilaalu ti de. Wolu maŋ ke kantarilaalu ti de. Ok. Doo be laariŋ buŋ kono, wo le be kantaroo la. Wallahi. N maŋ a fahaamu. Niŋ i ko, doo be laariŋ buŋ kono. Moo miŋ be waanaa to. Meŋ be waanaa to. Wo maŋ ke kantarilaa. Wo be sumu kaŋ ne. Miŋ be laariŋ buŋ kono. Doo be laariŋ buŋ kono. Wo le mu kantarilaa ti. Jumaa le wo ti? Doo be laariŋ, Mandinka kaŋo loŋ. Doo be laariŋ a la laaraŋo teema. I ye a miira a seeta la, a be laariŋ, a be siinoo la. Wo maŋ sii noo. A maŋ sii noo de. Nte nene be jaŋ ne. I be i ye a loŋ. Niŋ a keebaa keemaa, i ka a fo a ye Suleymani Sane. A be a la dookuu dulaa. Wo tuma waanaa be netolu koto. Ate futata jee ɲaamiŋ, nte doodoo maŋ a loŋ. Wo tuma donkiloo be duuriŋ, donkiloo be duuriŋ. Tantaŋo be kuma la, donkiloo be kuma la, maareŋolu be lipa la. Kankuraŋolu be wuuri la, jaari kunoo be kuma la. Nte ŋa a moyi le kooma doroŋ kekem. I ko muŋ ne keta? Baa Suleymani dunta. A ko fo ali maŋ Sula wuloo je kooma. Ate duŋ maŋ tara jee, ate be fo a la dookuu dulaa. Jiitankoo to jaŋ Mane Kunda. Londoo le wo ti de. I ye a londoo le saabu. Londoo le saabu. Woto doo be waanaa to. Wo maŋ tara kantaroo la, wo be sumoo la. Meŋ be laariŋ buŋ kono, wo le be kantaroo la. Ok. So seemaa, alhamdulillahi, a ka maakoyi le, a fanaŋ mu moo le ti. Bari a fanaŋ be jee le de. Ok, hani saayiŋ, i ko miŋ be laariŋ jaŋ na, Sula Wuleŋol la fannaa na. A naata, ali maŋ a loŋ, wo mu londoolu ti. Saayiŋ, wo miŋ ye a loŋ ko a ti jaŋ, a naata nuŋ jee, wo le mu seemaa ɲiŋ ti baŋ, fo wo mu muŋ ne ti waanaa? A fanaŋ be seemaa le kono. Ok. I ye a loŋ seemaa ka tara fo moo saba, fo moo naani. Moo kiliŋ buka ke seemaa. Moo kiliŋ buka ke seemaa, bari seemaa kuntiyo faŋo be jee le. I bee la keebaa ka tara jee le. Ok. Bari ate fanaŋ be seemaa le kono. Ok. Kaatu ntelu la kuyaŋo, ate le faŋo keta ntelu faŋo la seemaa ti. Ok. Biriŋ n funtita jaŋ, n sayita, ŋa lookuŋ kaata fanaŋ yaa ŋansiŋolu. Lookuŋ be a la suwo kono. Kontoŋ siimandaa sama fanaŋ maŋ manke. Aduŋ suboo be ɲimi la fanaŋ a ɲaama. Wo mu cosaanoo le ti baŋ, waranto fo ali la niidiyaa loŋ pour ka. Cosaanoo le mu, aadoo le mu. Ok, niŋ ŋansilu fintita, i ye tara yaa. I tara seemaa yaa. I maŋ a je hani kabi a tuta moolu bulu. Saayiŋ a ka ke le baŋ fo? Hani siniŋ a be ke kaŋ. Bari saayiŋ moo ka lookuŋ ke, tili saba n ka a ke jee. Ok. Seemaayaa. Ok. Feŋ ne mu, ŋa a tari le, i ye meŋ tari. Niŋ i maŋ bula a nooma. Suuraa ka meŋ fo loŋ, linga don boko baye. A si ɲaa wo. A jaaraama, a baraka baake. Wo le ye a tinna bii n naata puru n niŋ ali ye kacaa, kaatu n na aadoo, n maŋ lafi a ye fili. Ala maŋ tankala la, Ala maŋ a jamfandi la. Saama niŋ ali maŋ tara keeriŋ, ntolu fanaŋ, n si ɲiŋ jiibee noo, waranto n si n lamoyi ɲiŋ kumakaŋolu la, i si a je n si muru noo n na cosaanoolu kaŋ. Hani saayiŋ n be muru la n na Uncle Ibi yaa. Uncle Ibi, Kaaba Kamara la waanaa to, n lafita i ɲininkaa la miŋ na, wo lem, Uncle Pa Mane ye seemaa la fannaa maa le. Saayiŋ ite, n lafita i maa la kankuraŋo la fannaa la. Waanaa to kankuraŋo. Muŋ ne kankuraŋo ti, wo lem foloo ti, n be i ɲininkaa la miŋ na, muŋ ne kankuraŋo la kummaayaa ti waanaa to? Musu muŋ ye diŋ wuluu dinkee la, musu muŋ ye diŋ wuluu dinkee sona sa. Musu muŋ ye diŋ wuluu.